Hola chicos, aquí estamos con un nuevo video que les hará Fraction 995. Estamos en clasificatoria. Mapa Bermuda. Exactamente. Es muy difícil ganar en clasificatoria. Hoy les traigo algo nuevo. Sí señores, algo nuevo. A ver si les gusta o no. Ahorita que caiga se los enseño. Y el paracaídas que me compré. Bueno, me lo dieron. Pero como quiera me lo compré. Yo voy a decir que me lo compré. Bueno, vamos a caer en esta casa. Vamos a ver qué hay. No hay nada aquí. Una armita. Una flechita. Pero a ver si hay más pistolas. Neta. Me ilusioné tanto. Dije la car. Pero no. Vamos a agarrar este entonces. Yo quiero la car. Yo quiero la car. Pero no hay, señores. No hay. Bueno, hoy vamos a intentar ganar. Y les enseñaré algo. Es que abajo del botiquín, miren lo que hay. Una fogata que te recupera la vida, según. Ah, no, se volteó la cámara. Según que te recupera toda la vida. Bueno, yo no creo que te recupere toda la vida. Yo diría la mitad o algo así. Espérense. Ahí está. Ah, no. No te voltees. Ah, ¿por qué te volteas? Volteate al otro. Ah, no manches, es que se... Oye. Bueno, ya que... Ahí sí me oye. Si no, pues no. Tendré que poner... Bueno, perdón. Nivel 3. No ocupamos esto. Ah, me fastidia este celular, señor. Bueno, lo matamos, pensé que iba a morir. Entra. Quedamos, deja de voltear la cámara. Volteate para acá. Ahí está. Ahí está ya se volteó. Bien. Pues es que es como que se voltea solo la cámara y me fastidia eso a mí. Vamos a curarnos, no sé por qué no me curé. Aquí no me debería de curar, pero yo lo. Agarramos otros dos botiquines más. Vámonos a esta casita. Ya sé que era luteo, pero vamos a ver si nos sirve algo. Últimamente me ha gustado la escopeta. La vez pasada maté a un squad completo con pura escopeta. O sea, yo estaba como por aquí y venía uno, pum, lo tumbaba. Venía otro, pum, lo tumbaba. Venía otro, pum. Y el último lo maté también. Bueno, señores, hay que ganar. Aquí no hay honguito. Aquí siempre hay hongos, pero no, ahora como que no hay hongos. Yo a los hongos les digo droga. No sé por qué. Brinca. Brinca, Bartolomeo.
Hasta lo mío. Vamos a ver en esos carteles siempre hay cosas. Mira, mochila nivel 2. Exactamente. Hay un carro, pienso que puede haber alguien aquí que esté campeando desde arriba. Me da un headshot. Te juro que... Te juro que me retiro de YouTube. No se crean. Apenas voy empezando con 11 suscriptores. Ya quiero retirarme. Sean estúpidos. Yo quiero llegar hasta los 1000 ni siquiera. Hasta los 1000, señores. Yo quisiera llegar. Ser grande como Germán. Bueno, como Germán no creo que llegue. Más con este juego. Encontramos la MP40. Ahorita me hago más daño. Ya podemos usar la fogata. Ahorita me hago más daño. Vamos a esperarme. Si me aviento de aquí me hago daño, ¿no? A ver, vamos a hacernos más daño. Vamos a hacernos más daño. Oh, creo que sí. Espérenme. Y hay un honguito allí. No, ahorita voy por el hongo. Pero voy a usar la fogata, que es lo importante. Que les voy a enseñar. Hay que ir por la fogata, hay que ponerla aquí mira. A ver. Oh, no puede ser. Me está curando. What the fuck. Oh, es como el hongo. Wow. Es como el hongo. Señores, es como el hongo. Wow. Es como el hongo. Oh. Lo bueno que tengo como unas 5 de esas. Ah, no, se volteó. Volteate. No, se volteó. A ver si me pueden oír. No, ahora que... Llevamos 8 con 17 segundos. No sé si me oigan, señores. Voy a hablar más alto. Para ver si me oyen o no. O quién sabe. Tengo menos por 4, creo. Si puedo matarlo. O yo me esperaba que la fogata fuera como longo. O sea, yo no me la esperaba. Yo pensaba que era te curaba bien. Yo esperaba que me curaba la vida que tenía poquito ahí. Pero no me dio más. Wow. No esperaba eso ni tanto. Fue un casco nivel 3. Vámonos. A ver si no hay campers aquí. En una chance voy a voltear. Cuando me ponga una casa, me voy a... Ah, se me traba la lengua. Voy a voltear la cámara porque si no me gusta. Pienso que no me oyen. Mira, creo que en estos casitos... Ah, espérate. Entra aquí, compañero. Oh, sí, me está aquí.
milagrosa es muy buena arma. No, me mató, señores, me mató. No. Ay, qué pedo con esto. Ahí está. Ah, me mató. No puede ser, milagrosa. Bueno, señores, esto ha sido todo. Espero que le haya gustado el video. Y hasta la próxima. La próxima creo que les traeré un tesoro. Algo así era. Próximo video. ¿O qué quieres que le traigan? No sé, pero hasta la próxima. Adiós. Bye bye.